Бөрсәһе кеүектәр, ярҙамсы һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, ялҡынлы ҙур сәләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Степлер. Дим тупты кулга төшерде. Хоп, тиңдәшен уҙып китте. А, булды! Хоп, хоп, хоп. Быны, быныһы ҡурҡышынан дер ҡалтырана. Вәт! Дим, етәр Түбеш. туп тибергә. Ярты сәғәттән концертың башлана. Костюмыңды ҡабат үтекләмәйем. Ярай, әсәй. Дим, әйҙә тағы берҙе. Ғәфү итегеҙ, йәме, әсәй туп тибергә ҡушманы. Әммә тәгәрәтмә тимәне. Дим! Дим! Эй, Дим! Дим! Опа! Оп. Ай! Ай! Ой, ой. Дим, ҡара, ҡара, салбарың. Ой, был бит минең концертҡа кейә торған салбарым. Һе, ҡатмарлы хәл. Ә бәлки әсәйең тегеп өлгөрөр? Мин әсәйемә өндәшергә лә ҡурҡам. Ул бит иҫкәрткәйне. Уйлап таптым. Бына, Йөйҙө степлер менән беркетергә мөмкин тиһеңме? шәп уйлап таптым, эйме? Эшләп ҡарарға кәрәк. Йә, йә. Хәҙер Көт, нимә булды? танау ҡысый. Булды, дауам ит. Килеп сыға. Шәп. Эйе, степлер шәп нәмә. Нисек эшләй икән? Әйҙә, әйҙә, иғтибарыңды ситкә йүнәлтмә. Степлерҙың эсенә бер-береһенә йәбешеп торған йоҡа ғына махсус таяҡсалар, беркеткестәр һалына. Уның һабын ҡыҫһаң, тимер тешсә бер бөртөк скрепканы семтеп ала ла, төбөндәге ярыҡҡа йүнәлтә. Скрепка ҡағыҙҙы тишә һәм ҡаты пластинка ерлеккә терәлә. Баҫым аҫтында скрепка бөгөлә һәм хоп, ҡағыҙҙы эләктереп ҡуя. Улайһа беҙ энә менән түгел, ә скрепка ярҙамында тегәбеҙ була инде. Шулай хатта шәберәк килеп сыға. Текмәй. Бәлки скрепкаһы бөткәндер. Скрепкалары бар. Берәүһе ҡыҫылып тора. Дим, 5 минутың ҡалды. Ярай, әсәй. Йә, нисек килеп сығамы? Юҡ, Ой, әйҙә, атасты саҡырабыҙ. Ул көслө, ярҙамсы Муҡсайы ла бар. үҙебеҙ хәл итәбеҙ. Дим, скрепканы берәй әйбер менән төртөп сығарырға кәрәк. Степлерҙы яңы ғына уйлап тапмағандар. Француз короле Людовик 15-нсенең алтын һәм аҫыл таштарҙан торған степлеры булған тиҙәр. Әлбиттә, уға бер скрепканан да артығы һыймаған. Хәҙерге степлер күпкә уңайлы, ниндәйе генә юҡ уның. Ҡағыҙ, фанера, хатта кеше тиреһен беректереү өсөн дә махсус скрепка бар. Уның менән хирург табиптар ҡуллана. Степлер пистолет йорт йыһаздарын тышлағанда ҡулланыла. Ә уның өлкән ағаһы пневматик сүкеш хатта өй стенаһын беркетә ала. Ә бына быныһы шундай уҡ кәрәкле әйбер антистеплер. Уның ярҙамында степлер менән беркетеп ҡуйылған скрепканы еңел генә кире алып ташлап була. Был барамы? Бара. Ҡара әле, ул ярығына анһат ҡына керҙе. Яҡшы. Скрепканы төртөп сығар, тик бармағыңды ҡыҫма. Ә тәү тегә алмаҫһың. Тыдыш! Тыдыш түгел әле. Башта салбарыңды йүнәтеп бөт. Булды, әҙер. Ә бына хәҙер тыдыш! Тыдыш! Дим, һин әҙерме? Күптән. Ә бына мин степлер менән шәп уйлап таптым, эйме? Димдең әсәһе һиҙмәне лә. Был кер йыуырға тотонғанға тиклем генә. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм.